Hemos perdido a Yur una vez más. Mis grandes planes de reconquista yacen en ruinas. Le he fallado a mi pueblo. Es inaceptable. Uno de los ritos de los Nerasim de Shakuras es cercenar su conexión con el Kala. Gracias a eso, ahora son los únicos protos libres. Tengo que encontrarlos antes que los ejércitos de Amon. Las vidas perdidas son incalculables. Un momento. Estamos recibiendo una transmisión. Alabados sean los dioses. Artanis, estás vivo. Matriarca Borazún, ¿qué ha sucedido aquí? Shakuras ha caído. Han reabierto el portal de transposición que une a este mundo con Ayur. Oleadas de híbridos y Zerg se abalanzan desde el otro lado. Devastaron nuestras ciudades. Aniquilaron a nuestra guardia sombría. Estamos tratando de evacuar a la población restante, pero no sé si podremos resistir el tiempo suficiente para salvarlos. Te daremos todo el tiempo que necesites, matriarca. Mis templarios están en camino. Carax, aún sin la luz del Kala percibo tu tristeza, tu dolor. ¿Acaso no encuentras júbilo en la lanza de Adún? Precisamente, jerarca. Sin el Kala, es como si estuviera ciego. No puedo percibir tus sentimientos, ni descubrir la verdadera naturaleza de tus pensamientos. No puedo recurrir a la sabiduría de otros forjafaces. Estoy solo. Yo también siento el aislamiento. Es como si estuviera despedazándome en el vacío del espacio. Pero no estás solo, hermano. Pensar que los templarios oscuros han tenido que vivir así durante todo este tiempo. Se avecinan días turbulentos. Quizá no tengamos el Kala para guiarnos, Carax. Pero todavía estamos unidos. Perduraremos. No tenemos otra opción. Mis templarios rastreaban tu invasión en Ayur cuando se cortó la transmisión y se abrió el portal de transposición. ¿Qué sucedió a Artanis? Amon utilizó el Kala para controlar a los templarios. Sentí cómo su ira recorría mi cuerpo, pero yo no podía hacer nada. Zeratul me encontró. Y... entonces... Sí. Trató de liberarme. Y lo logró, a cambio de su propia vida. Yo soy el responsable de su caída. Fue obra de Amon, no tuya. Zeratul intentó advertirme, pero no le hice caso. Y por eso, ahora se ha ido. Y el brillo de las estrellas se atenuó con su pérdida. No importa si fue obra de Amon, cargo con una culpa, matriarca. Una que no podré expiar con facilidad. ¿Una preservadora liberada de la estasis? Aún tiene sus cordones neurales. Está unida al Kala. Alto. Soy Roana, gran preservadora de los Velari y tu consejera de guerra. Tú debes ser el ejecutor al mando. ¿No estás poseída por el Señor Oscuro? ¿Cómo es posible? Siento una oscuridad que acecha en los confines de mis pensamientos, pero no estoy corrompida. Los preservadores estamos entrenados para controlar todas las ondas del Kala. Te aseguro que no permitiré que este mal me venza. Así podré servirte mejor. Como todo preservador, conservo los recuerdos y personalidades de los protos previos a mi sometimiento al estasis. Así podré comparar tus decisiones estratégicas con las de los ejecutores pasados. Desde esta cámara podrás tomar todas las decisiones militares. Soy Artanis, jerarca de los Dailam. Soy el líder de todo lo que queda de nuestra civilización. Tus recuerdos son muy útiles, Roana. Pero no te confundas. Si caes ante esta corrupción,
no dudaré en destruirte. Entendido. Estoy preparada para la hora más oscura de los primogénitos. Ven, te mostraré lo que puedes hacer aquí. Solo había oído leyendas sobre las grandes preservadoras. Nunca imaginé que me encontraría con una a bordo de esta nave. No me sorprende, jerarca. Mis hermanas y yo somos únicas. Desde el nacimiento nos entrenaron para dominar todas las complejidades del Kala. He sentido su verdadera profundidad. Me he zambullido en el espectro infinito de la emoción y la memoria. Es por este don que nos han elegido para ingresar a los campos de estasis, para poder guiarlos en nuestra hora más aciaga. ¿Tus hermanas estaban a bordo de las otras arcas? Entonces... Ahora son uno con el Kala. Han caído durante la invasión Ser de Ayú. Lo sé. Siento la tragedia que nos ha azotado con más dolor del que puedes imaginarte. Llevas un peso terrible sobre los hombros, Rohanna. Y mi destino es sostenerlo. Un destino forjado por las mismas mentes que construyeron esta nave. Confío en su sabiduría, jerarca. Cumpliré con mi propósito, así como tú debes cumplir con el tuyo. La infestación Zerg está apoderándose de Talématros. Nuestra evacuación ya está en riesgo. Tu ayuda es vital, jerarca. Las colonias de Zerg de Amon inundan Shakuras. Solo controlamos el cuadrante sudoeste de Talématros, que también está en peligro. Debemos evacuar a nuestra gente, pero los accesos de lanzamiento están infestados de corrupción. Solo las fuerzas terrestres pueden liberarlos. Cuando los accesos estén libres, nuestras naves podrán huir por el conducto de transposición planetario. Despejaremos los accesos de lanzamiento. Tu pueblo sobrevivirá, matriarca. Lo juro. Necesitarás la ayuda de mis templarios oscuros en esta batalla. Ellos pueden golpear desde las sombras sin miedo a represalias. Camino. Artanis, detecto que se está abriendo una fisura cerca de tu posición. Un demoledor del vacío. Por está asediando el conducto de transposición. Carax, ¿los sistemas de armas de la lanza de Adun están listos? Ataque orbital en línea, marcando objetivos. Hemos debilitado al demoledor. Guerreros, sellen su destino. Ahora podemos lanzar ataques orbitales desde el panel de mando de la lanza de Adun, jerarca. Hemos asesinado al demoledor. Pero no servirá de nada si los accesos de lanzamiento siguen infestados. Ajusten las defensas. Los Zerg atacarán nuestro nexo. Artanis, la ciudad de Talématros toma su energía de varias bóvedas energéticas. Si llegas hasta ellas, las reservas serán tuyas. Si completo los objetivos adicionales, podré aumentar la potencia de la lanza de Adun. De ser posible, deberíamos recogerlas, jerarca. Otro demoledor. Está atacando el conducto. Ten cuidado. Los rastreros lanzaesporas y los vigías supremos detectan los movimientos de nuestros templarios oscuros. Asesínalos primero. Hemos eliminado al demoledor. Es un buen momento para despejar los accesos de lanzamiento. Matriarca Borazun, hemos despejado el primer acceso de lanzamiento. Continúa con la evacuación. Ha aparecido otro demoledor. Ya saben lo que tienen que hacer. Eso nos dará más tiempo para despejar el conducto.
Hemos asegurado un segundo acceso de lanzamiento. Bien hecho. La mitad de los accesos están lanzando naves de evacuación. Los Zerg han fortificado enormemente esta área. Un ataque orbital nos ayudaría a atravesar sus defensas. Amon ha enviado otro demoledor del vacío contra nosotros. Mátalo antes de que caiga el conducto. Ha caído otro demoledor. ¿Acaso estas abominaciones son infinitas? Estamos recuperando la última reserva de Solario. El núcleo solar aumentará su potencia cuando nuestras fuerzas regresen, Jerarca. Hemos purgado la infestación. Solo queda un acceso de lanzamiento por despejar. Hemos recuperado los accesos de lanzamiento. Matriarca, puedes completar la evacuación. Has salvado a mi pueblo, Artanis. Y mi pueblo nunca olvida. A pesar de esta tragedia, me alegra verte una vez más, Jerarca. Esperaba que nuestra próxima interacción fuera con tu anuncio de la recuperación de Ayur. Yo también. Pero los templarios han caído. Entonces la amenaza es peor de lo que creía. No podemos permitir que Shakura sufra el mismo destino. Demasiado tarde. Los Zerg de Amon brotan del portal como una marea de carne y cuchillas. Ya han arrasado Talématros y se acercan a los agrarios del Isul. Este mundo está perdido. Con semejante infestación, Shakuras debe ser destruido. ¿Destruir Shakuras? No lo puedo permitir. ¿Permitirlo? Shakuras fue el hogar de mi pueblo mucho antes de que se lo ofreciéramos al tuyo como santuario. No dejaré que este mundo sea una guarida para las fuerzas de Amon. Algunos mundos perecerán. Lo importante es que resistamos. Perder Shakuras y Ayur. Somos un pueblo errante, Artanis. Nuestro verdadero hogar siempre ha sido Ayur. Tenemos que recuperarlo juntos. Me parece justo que la hija de Razagal decida el destino del mundo que ayudó a crear. Preparémonos de inmediato. De todos los templarios, tú fuiste el único que siempre creyó que nuestros pueblos podían convivir en armonía. Eso es algo que siempre he admirado de ti. Es irónico oírte decir eso. Todo este tiempo he creído que te rehusarías a aceptar la unidad que busco. Sí, tú y yo discutimos mucho en el concilio crepuscular, porque día tras día veía cómo mi gente perdía su identidad, cómo se erosionaban nuestras preciosas costumbres. ¿Y tú quieres preservarlas? Soy Nerasim, templaria oscura. Siento mucho orgullo por mi gente. Pero también eres Protoss. Esa es una afiliación mayor. El cónclave no creyó lo mismo cuando nos envió al exilio hace ya tanto tiempo. Tu pueblo tenía Ayur. Nosotros solo teníamos nuestra cultura. Durante todo este tiempo, este pobre mundo estuvo al alcance de nuestras flotas. Han cambiado muchas cosas desde tu era preservadora. Los templarios oscuros ahora son nuestros aliados. Hubo una época en que los protos estábamos quebrados. Durante el eón del conflicto nos despedazamos entre nosotros sin sentido, desenfrenados. Solo encontramos una forma de terminar con esa locura y unir a nuestra gente. El Kala. Los oscuros rechazaron su luz. Negaron a su propia raza. ¿Cómo puedes luchar a su lado? Roana, te han elegido para preservar nuestra historia. ¿Cómo puede ser que no veas el nuevo rumbo que está tomando? Te he ofendido, Jerarca. Me disculpo. Adaptarse a este periodo es difícil. El núcleo de la matriz solar. ¡Qué vista tan imponente! Una estrella sintética. Solo pensar en su creación.
Esta cámara provee energía a la lanza de Adu y a todos sus sistemas. Su radiancia incluso alimenta a nuestros guerreros. ¿Cuándo crees que tendrás los sistemas tácticos en funcionamiento? El análisis del sistema ha comenzado, pero la estrella estuvo dormida durante un eón. Llevará tiempo y necesita un catalizador de encendido potente como Solarium para recuperar toda su capacidad. ¿Solario? Los primogénitos no usan Solario desde hace milenios. Esta nave es antigua, jerarca. Tendremos que agotar todo, hasta los recursos poco convencionales para ponerla en condiciones. Haz lo que puedas, Forjafaces. Conseguiremos todo lo que necesites. De acuerdo. Lo primero que tienen que hacer es potenciar el núcleo solar. Estás diferente, Forjafaces. Ah, te refieres a estos brazos mecánicos. Los construí para poder manejar mejor el núcleo solar. Hasta ahora han resultado muy útiles. No fue una decisión fácil. Pero prefiero ver Shakuras en ruinas que arrasado por los Zerg de Amon. Tenemos mucho que pensar, jerarca. Dime, Borazun, ¿cómo destruiremos tu mundo? Si sobrecargamos los prismas de transposición del templo, eso enviaría un pico de energía al núcleo del planeta. Una sola carga será suficiente para destruirlo. Amon no se quedará con mi mundo. He estado pensando en esta decisión. ¿Tienes alguna duda? No. Mi tiempo aquí me ha recordado el coraje que caracteriza a tu pueblo. Debemos pelear. Si nuestro destino es sufrir, Amon también tendrá que sufrir. Atraeremos todos los híbridos y Zerg de Amon que podamos desde el portal. Cuando hayamos conseguido una cantidad considerable, sobrecargaremos el templo y huiremos. ¿Quieres desangrarlo? Audaz, pero es un riesgo demasiado grande usar a nuestras tropas para eso. Déjamelo a mí, matriarca. He aprendido mucho de los templarios oscuros. Nuestras fuerzas han asegurado las inmediaciones del templo Zelnaga. Artanis, ¿cómo van los preparativos? Estoy configurando el templo. Pero sin el Urag y el Cáliz, llevará tiempo. No solo necesitaremos tiempo. 3 piedras cenitales regulan la energía del templo. El templo solo podrá sobrecargarse si destruimos las piedras. Hasta entonces, debemos defenderlo de los Zerg y sus amos híbridos. Los Nerasim hemos usado los monolitos Kaidarim para proteger nuestras tierras desde hace tiempo. Veo que tu Forjafaces los conoce bien. En efecto, matriarca. Los monolitos son letales y atacan a distancias considerables. Sin duda podrían fortalecer nuestras defensas. Ha llegado la hora. Comencemos. Mientras más rápido destruyamos las piedras cenitales, mejor estaremos. Los Zerg arrasarán las inmediaciones del templo en breve. Entendido. No obstante, de ser necesario, mis templarios oscuros pueden colarse entre los enemigos y destruir las piedras. Deben ser cautelosos cuando ataquen las piedras cenitales. Al dañarlas, las energías pueden volverse inestables. Los Zerg se preparan para atacar desde el sudoeste. Enciendan sus cuchillas, guerreros. Otra colonia de Zerg se prepara para atacar desde una colmena ubicada al noroeste. Artanis, nuestros observadores nos informan que ha descendido una gran cantidad de Zerg sobre Shakuras. Y aún no hemos visto ni un solo híbrido. Amon está poniendo a prueba nuestro temple. Los Zerg se aproximan al templo desde un acceso del sudeste. Prepárense, templarios. Los Zerg se preparan para atacar desde ambos lados del templo. Qué curioso. Algunos amos supremos se están acercando a las inmediaciones del templo. Conozco esta táctica.
Están transportando tropas terrestres. ¡Destruyan a los amos supremos! ¡Rápido! Según nuestras lecturas, hay cerca de 500 millones de Zerg sobre Shakuras. Y todos se aproximan al templo. ¡Que vengan! Los templarios resistiremos. Prepárense, guerreros. Los Zerg atacan el templo desde los 3 lados a la vez. La mirada de Ram se cierne sobre este mundo sombrío. Por Adún. Nunca había visto una abominación así. Guerreros, que todos los cañones apunten al híbrido. Tenemos que defender el templo. Jerarca, nunca he visto tanto Zerg. ¿Esta fue la amenaza que una vez enfrentó mi madre? No, matriarca. Esta amenaza es mucho mayor y tendremos que dar todo de nosotros para rechazarla. Se acerca el momento, guerreros. El templo está empezando a realinearse. Tenemos que destruir las piedras cenitales antes de que sea demasiado tarde. Jerarca, he descubierto un depósito de solario debajo del templo Salnaga. Si resistimos, quizá pueda hacerme con él. Comienza el proceso de recuperación, Carax. Defenderemos el templo todo lo que podamos. Lo logramos. Las piedras cenitales ya no existen. Cuando hayamos completado el objetivo, el templo podrá sobrecargarse. Entendido. Y el proceso de alineación del templo marcha bien. Ahora, esperaremos a los Zerg. El templo rebosa de energía. Está listo. La recuperación del solario ya está en marcha. Tenemos que resistir un poco más. Listo. Hemos transposicionado el solario a la lanza de Adún. La base está siendo atacada. La base está siendo ¡Templarios! ¡Inicien el repliegue dimensional! ¡Busquen un sitio seguro! Gusanos unidos. Los Zerg están empecinados en romper el templo. Ten fe, matriarca. Tus compañeros caídos claman venganza. Y la tendrán. De nuestra especie sufren, ajenos a la gloria del Kala. Está realmente solo. Nuestros corazones aguerridos están unidos por el honor, la tradición. Las batallas se libran en nombre de todos. Los valientes, de generación tras generación, eligen el manto de Lord. Templarios oscuros.
Los Nerasim lucharon valerosamente a nuestro lado, incluso durante la destrucción de su mundo. ¿Por qué? Su mundo natal siempre ha sido Ayur. Nunca lo han olvidado. Y tampoco el sacrificio que les permitió seguir viviendo. Hablas de Adún. En palabras del juez Senteón, Adún no logró erradicar a las tribus bárbaras, a esos que han dado en llamarse templarios oscuros. Contemplamos la explosión de la estrella crepuscular. En ese instante de traición, Adún selló su propio destino y el de los herejes. Purificó a Ayur de su corrupción, pero les permitió vivir. ¿Traición? Adún eligió la piedad antes que el genocidio. Fue un acto noble, preservadora. ¿Eso crees? Yo veo la historia a través de los ojos de los que la vivieron, Artanis. Quizás sea por eso que no puedes ver lo que está frente a tus ojos. Las verdades de la historia solo pueden comprenderse mirando atrás, analizando la raíz de las consecuencias. Como preservadora, siempre he visto a la historia como un presente vivo, tal como la sintieron los que la vivieron en ese momento. Quizá debería tener en cuenta la forma en que tú la ves. Shakuras ya no existe. Se ha fundido en la noche eterna. Pero las tradiciones que allí se forjaron vivirán en nosotros por siempre. ¿Crees que todavía es posible, matriarca? Más de lo que te imaginas. ¿Qué sabes del camino de las sombras, Artanis? Muy poco. Tu gente es muy celosa de sus costumbres. Es nuestro rito de iniciación más sagrado. La iniciada, en soledad, recibe los embates de los miembros de su tribu que la ataca desde las sombras. Si perdura, se convierte en cazadora de las sombras. Una verdadera templaria oscura. ¿Por qué me cuentas todo esto? Como templario oscuro, tú has luchado en soledad contra incontables enemigos y arriesgaste tu vida por el bien común. Has transitado la misma senda que nosotros, la senda de las sombras, Artanis. Ya no tienes el Kala. Eres un templario oscuro. Primero Ayur, y ahora Shakuras. Todo lo que nos era más preciado se derrumba. Pero debemos seguir luchando. Los Terran de Korhal tienen la piedra Selnaga, que según Zeratul, nos llevaría a la salvación. Hace muchos retornos solares que no veo al comandante Raynor, pero creo que nos dará la piedra. Navío Protoss. Habla el comandante James Raynor del Artanis. Qué gusto verte, camarada. Amigo Raynor, te veo un poco ocupado. Un día más en la oficina. ¿Quiénes son estos insurgentes? Se hacen llamar Fuerza Moebius, una guardia de élite que trabajaba para el Dr. Narud. Han estado invadiendo mundos en todo el sector. Pocos sobrevivieron. Los mundos atacados informaron que estaban guiados por híbridos. Entonces, ningún mundo está fuera del alcance de Amon. Refuercen las compuertas. Nueva posición 7 Alfa. Tenemos que formar una línea de combate. Han invadido el escudo celestial, nuestra plataforma de defensa orbital. Parece que destruyeron los estabilizadores atmosféricos. Está cayendo muy rápido. Si se estrella, arrasará con Augusto Grado. No vamos a dejar que eso suceda, comandante. Ataquen su flota y manténganlos alejados. Como en los viejos tiempos, compañero. Como en los viejos tiempos.